Katal joton lamsuka punjoton phungkahamgai norok bai kok thai salimba ko phemse kok ma haise kaisa jaga go buribe chala hamja khado hamjalai mani hingke asike borok kuthumlaioi asike borok kuthumlaioi asike buna nangya bele asike borok kuthumlaioi o buri no asike lasima sinchari kha li rok suchioi asike lasima sinchari kha gai bokhai lasija diba buri borok oma haike asike lasima sinchari kha asike ri rok se asike nainani motom kori kha asike ri rok suchi suka asike buri borok no kai bo asike lasi suka angana siamono nungoi onek sajak dia asike bui asik burung khioi buri borok no lasima sinchari mani asike ri rok suchi asike lasima sinchari kha ngai jodio borok hamjalai tongkha ke borok no kai di tamni bagai ba ma haike asike lasima sinchari ne nang norok khai ma haike hamjai phaya diba jodio bo hamjak ke norok borok no kai di salai sinlai ke kai di ma haike buini boskango ma haike buini boskango ma haike asike lasima sinchari ne nang bole buri no se asike ri rok sichika goi rok sichika asike nainan motom kori suka hamjak ke kai di omono jotono masago omo hairok koron diyan ta khabai di engkai omo hingkai kisa burini onek bo saya ke thi phano mano bo jodio bo thi phano thangai mano omo haike lasima sinchari mane hamya omono jotono masago bo jaga ba ongkha asike baralongoi tongo nok jodio nane muchukha hingke tologo link rijak omono thangoi naidi asike lasima sinchakhai hingke bo tabuk thi phano mano bini bodol ang tongoi mandia nokno thani kai kisa pono wansukmung koroi gyan koroi buino hamjakmung koroi oboni bagui no ma haike bui hamjalai tongkha hingke omono haike buini bwsakango buino burung toboi buini bwsakango asike ri rok suchi omo haike lasima sincha rimani norok se pammanai ulo norok se pammanai bo omo haike buri rok no lasima sincha ri sichioi basako ri kori khi asike lasima sinchari mane norok se pammanai haram jata rok norok ma haike buino lasima sincha rimani norok kisa pono wansukya nai no norok no baisalo isa